Үтүө күнүнэн убастыбыллаах үөрэнээччилэр! Бастатан туран эһигини сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр Эрэл киин үлэһиттэрин аатыттан үөрэх дьыла иккис чиэппэрэ саҕаламмытынан эҕэрдэлиибит. Бу билигин аан дойду үрдүнэн правовой декада ыытыллар. Сэтинньи 20 күнэ День правовой помощи детям диэн биллэриллэн турар. Бу 1958 сыллаахха туоҕунан Конвенция о правах закон ылыныллыбыт күнүнэн биллэр. Ол иһин сылын аайы сэтинньи 20 күнүгэр День правовой помощи детям диэн күнүнэн биллэриллибитэ. Бу даатаҕа биһиги туһуламмыт эһиэхэ анаан правовой декадаҕа араас түһүмэхтээх конкурстары ыытарга быһаардыбыт. Ол курдук, кэлэр нэдиэлэттэн сэтинньи 16 күнүттэн эһиэхэ биһиги үс түһүмэхтээх конкурстары ыытыахпыт. Бастакы түһүмэхпитинэн социальнай плакаттарга күрэх буолуоҕа. Бу плакаткыт темата эһиэхэ «Профилактика правонарушений среди несовершеннолетних» диэн темаҕа эһиги бэйэҕит ырытан көрдөрүөххүт, арыйан көрдөрүөххүт. Онтон иккис түһүмэхпит социальнай видеоролик күрэҕэ буолуоҕа. Видеоролик уһуна сэттэ мүнүүтэттэн уһуох уохтаах, ол онно темата «Я в ответе за свои поступки» диэн. Онтон үһүс түһүмэхпит, бүтэһик түһүмэхпит бу буолуоҕа «Знатоки права» диэн викторина. Ону эһиэхэ барыгытыгар электроннай почтанан эрдэттэн ыытыахпыт, ону эһигиттэн эппиэттэри күүтэбит. Өссө төгүл эһигини бу декада саҕаламмытынан эҕэрдэлиибит уонна эһигиттэн сүрдээх интэриэһинэй эппиэттэри, бу конкурска сөптөөх плакаттары, видеороликтары күүтэбит. Барыгытыгар ситиһиини баҕарабыт.